ein wunderschönes gedicht von dem dänischen dichter jens peter jagobsen im garten des sireis heißt es im garten des sireis rosen senken die häupter schwer von tau und duft und pinien wehen so still und matt in schwüler luft quellen wälzen die schwere flut in müder ruh minarette ragen im türkensinn dem himmel zu und gleichförmig gleitet der halbmond hin über das sanfte blau und er küsst der rosen und liliens jahr jede blumenau im garten des sireis im garten des sireis